Kardom, pini KKCA neli meiphu ahin pen kaningje alamthe ke lapu helo. Nelitum KKCA pen pini pherangke abitung atum aphan kachopha alamthe ke lapu helo. Nelitum non kurusar arni, mate kuru arni nanglelepo, pini ke Paipai aphisi niphai lo. Lasi non Paipai de Chiti, Chiti 16 lake kuru arni pusi itum hok ponpo, athema kurusar amei keseng arni lo. Lasi pini kachepha kadokave dak havar atum pen ta chepha ponlo. Kachetong an havar chetonglo, kachetongdun thekthe ahavar ta dolang. Alanglitum aphan ta ako puthot phathupo. Lasi nelitum kachingvai abangke la non kuru arni along me-et mesen pen kapachunji aphan, lapen ako kachingvaiji aphan, lapen armu chetongji aphan, itum karkli kaphejo anim kachinghon thekthedet kopi apot ma, lapen armu ke dopiklo sitame itum kachetong thekthedet kopi apot ma, lahai hui alam kachethan ponji aphansi itum la non 16 September mate Chiti 16 abangke kachetongji arni, lake kuru arni pusi irponpo, ba irponlo. Lasi pini pherangke abitung atum aphan choningri ke lapulo, nanglitum ta ansose pachetak ponji aphan nanglitum aphan ta pachini ponlo. Lasi neli ahin pen kaningjeji abangke pini kachingvai pon abangke non Chiti 16 kapachunji alamthe si nelitum kadokave chingvai ponlo. Havar atum kosonsi keklem ponji ma, kacherung kacherek thek pen itum labangso amei kapachun ponji ma, lapen ako itum kethe keding atum aphan, komat aphansi chopha ponji ma, lahai hui alam ta non chethan pon kapangcheng lang, kan nelitum non abang jong am un-elang, sitame arni abangke 16 Chiti abangke lake ahok pen. Lasi pini nelitum ladak pherangke atum aphan kachopha alamthe binong kalalo. Lasi neli meiphu ahin pen kipuji ke la-an vetlo, ke havar atum pini nangchetongdun an havar atum abang ta methang methang la 16, 16 Chiti achik arni nangdun pen armu kevan thekji aphan mate kedo kedam gari motor kadokave koson pensi itum keklem pensi chetongji ma. Lasi ahok pen kachinidam ke rong itum karkli kaphejo atum dopiklo, dopiklang, athema itum council pen nangpangrum ta itum chetheklonglo, hadak aron barim pu kachingrum along sitame karkli kaphejo angse lo aron barim pu. Padahal hadak kaprek kaprek nangchingrumdun atum ta do hadak ke. Ta non KKCA along abangke lake kaprek atum ta nangpadun nangte thoi pi ta itum dak ke ahok-et karkli kaphejo atum det kachetongji abangke chetong pame nang pusi pini pen sitame nelitum neli meiphu ahin pen sitame choningrilo, kadokave karkli kaphejo arat, sarpi sarpo, osomar kebi kethi, kadokave la 16 arni nangdunpetji aphan. Lasi pini nelitum chingvai pon ke, kechenglo, lapen ako mo arui adak abangke nelitum reception mate ladak atirikam amei ta seng ponpo. Lasi kadokave pini kapachetak pon pherangke atum abangke chophalo. Lasi kadokave alam kenithuji abangke itum kongchun abang do, alangli pensi lamthe abang than pon thupo, neli abangke lapu-an pachinisi lamthe ington pon. Kardom. Nelitum Karbi Kurusar Choro Amei, KKCA, amahang pathekdet pen ningkanbang ta itum methang Karbi nim rokom jutang saphong do-an kapangcho ponji aphan nelitum sai amo ningkan pen ningkan itum nangdeng bomlo. Kechengsi nelitum lake KKCA amahang kethek arni. Lapulo tangte Chiti achiklo niphai 16 helo. Aningkan nelitum ningkan throksi anpo, angdeng ke ingdeng nerkep po. Lasi non nelitum pini pherangke amei kepha pen Karbi solangdo arat aron barim honghari aron kachinghon asaphong kedo-an adon mekar atum aphan kapachini bai lapu helo. Methang hemangta rirangta, methang biri arnam, bithung arnam, arbung arphe arnam pu chematha pen bangso kurusar arni abangke nihang nijang, nirep nitur, Kuta Rongkhang, Amri Chinthong, pirthe adang konama karkli kaphejo arat kedo-an abangke Diphu rongsopi along nelitum dak Diphu rongsopi alongsi nelitum adim aklong hot ponlo. Lasi labangso nelitum kurusar arni mate Karbi Kurusar Chingrum Amei amahang kapathek arni abangke kadokave non pen chesik ra nangkachetongdunpetji aphansi nelitum pini pherangke amei thapon-iklo. Lapen nelitum KKCA havar do-an ameiphu akongchunbang atum pen sitame pini nelitum lam chepachoilo. Nelitum kachesik dolo, kurusar atum pen methang methang bong chin chevanrep pen methang pe ri hadak pen nangchesele than ape lapen choi genji kelok lapen poho ke-er lapen methang jambili chevan mate jarong chevan pen sakhi huidi mate la horbong kachevanrepji aphan tame pini cheparai ponlo. Lapen laso athaksi nelitum kacheparai atengsi Karbi Anglong adang thebi do-an sitame laso abongkin chevanrep pen itum kurusar arni arnam kipurappetji aphansi nelitum pini nelitum cheparai pondetlo. La-anchot ta kali, itum methang Karbi aron barim atum ke mate itum Honghari adhormo dhorom kerim atum ke ha pirthe kangduk pen non an nahok apirthe ta ledun thekthedetlo. Lasi laso kepeledun thekji aphan lapen itum methang Karbi adhormo ke aron ke lapu helo pu laso kachethan unji aphansi nelitum labangso Chiti niphai 16 arni abangke nelitum chesik ponlo. Thekser lamasar kurusar lapen anpar sitame lodep kakre bamon kuru atum pen chenglok penang an thek muchot ri muchot atum pensi arnam asap aphong abangke nangpathan ponpo. Koson pensi Karbi akhei atum nangkeplang ma, thap keplang kopi aphanlo kepudam, mate bong keplang kosonlo, Hemphu keplang koson, Karbi keplang koson, lapen mosora kehir koson. Lason athaksi asitin aseke hadak itum la amei chengche aphrang ta chethan chimum pon. Lasi solangdo Karbi arat do-an, methang Honghari anim kachinghon arat do-an, methang Karbi khei kangthim pu kachipu arat do-an atum abangke labangso arni apor keme pen nangkachetongdunpetji aphansi nelitum pini Karbi Anglong adangpi aphansi nelitum chiningrilo. Pini lason athaksi nelitum dak KKCA Inglongkiri havar amei, KKCA Dangsoliat havar amei, Inglong Kehai KKCA havar amei, KKCA Salabar Jaipong havar amei, KKCA Dorduli havar amei, KKCA Rongagura mate arnam Langpi anatlo, hapu pen sitame havar amei nangchetonglo. Lason athaksi KKCA Lumbajong havar amei, KKCA Manja havar amei, KKCA Langpher havar amei. Lasonsi penang an nelitum 174 an nelitum kesengtang ahavar atum an president secretary aphan nelitum chephasi chingvaisi nani adim peke inut nangchetonglo, nani peke banghini lo, nelitum dak havar chetongpetsi nelitum lamthe cherailo. East West sitame penang ke KKCA amahang kethek arni ke elongvet talon rap pen na. Nelitum membership ateng pote bang 400 sose akurusar dotanglo apotsi la-an pen elongvet itum klar-et klarjir pen methang Karbi so, sumsi so Karbi aphan itum arnam ahirjume hangpinang pusi chingvailinlo. Je nelitum labangso arni abangke kurusar arni. Laso arni abang nelitum non pen sitame pachinilo. Nangli kurusar pulotangte se chorkli sanglang thek lapen se adon bang arap bang aphan se chak longbomlo, arkidun longbomlo pote prapjin pen KKCA havar kona havar si nangli hadak te kona havar ahima si nangli kedodun ma hadak dam pen KKCA havar amei atum chihumri dam pen nangli methang kurusar a-list abang hadak chethon nam-iknon, nelitum pen pindeng sumpot la kurusar kachingthang ape ri abangke nelitum pen piponpo. Lasi labang peder dipin pen penap penapdik pen sa nelitum nangthonlo pulotangte nelitum abangke piponpo. Nangtum kethon nai abangke havar along chiki jo nangpo, Inglongkiri, Lumbajong angkang pote Inglongkiri along dam melo, Langsule along dam melo, Inglong Kehai pote 24 Kidu lo, Borlangpher lo, lapen ke Lumbajong ke Rongbong Tisso arong lo, lapen Disama Nongpu havar amei hadak ta isi KKCA do-etlo, center tin sitame hadak do-etlo. Lasonsi havar tin Dorduli pusitame Dikrong havar amei dolo, Dorduli havar amei dolo, lasonsi Salwar, Langhin, Jaipong, Phuloni, mate Langhin angkang along punon, Parokhowa punon, Dengaon pusitame hadak Dengaon KKCA havar amei do. Si lahai along nangtum humridun ra la kurusar along membership kavedun atum dolang pulotangte chethan chethan pen nangtum hadak list abang kipidunji aphansi nelitum kadokave aphan ta pachini-iklo. Pini nelitum pherangke amei kepha abangke lahai helo je nelitum KKCA Chiti achiklo niphai 18 nangsenglo, 2018 aningkan. Chiti achiklo lasi halaso pen nangsengbomsi nelitum Bongchi Arnam ta name nangbom vangbomlo. Lasonsi nelitum Rurang Sena karcho sitame aningkanvang nelitum nang-archo bomlo. Pen lason thaksi si la non methang kurusar arni sitame, itum kurusar arni tame pu aningkan iseksek nangtalon bomde. Penang abangke prekjek. Kecho kejun pusitame daksi pilapo. So-arlo aphan kaprek adim kecho pejunpo, sopinso adim tame. Dak ilong vel adim sitame thakdak. Kecho jun ta thang, akatora nelitum pen bipe, nelitum pen masi monit chethik-etlo, nelitum pen masi kiru kethai kadokave nelitum pensi chesik kedanglo. Pen kedam kevang sitame havar atum pensi chingkilo, havar atum pen abangsi. Komane aning kehang pen, aning kangsam pen nangkedun. Labangke, ma aning kangsamlo, lapen lasonsi sang han pusitame nelitum non amat ke, nelitum havar pensi chepador. Mane ke sang lin phokep, mane ke pene han sitame alu, rui athe, ingti, pusitame, birik, pusitame dak havar atum pensi nelitum chepador-etlo, bang 10,000 kecho-i aphan abangke nelitum havar pensi chepador pondetlo. Lasi Karbi arat aphan kachethanji kangtung nelitum KKCA ning arlo, mate nelitum KKCA pen akemang bai lalo. Je Karbi nim rokom nangplangsi jutang non pi pathen. Lammet punon, jutang punon, saphong punon sita nim pensi nangkeplang. Sarlamthe punon, ajat punon sita lasi nelitum athepi pen tuponlo, kuru avete nim rengre, nim avete jutang reng-un-e. Lasi lahai alam kadokave pirthe adang along sitame nelitum Karbi Kurusar Chiru Amei pen keklem ponji lahelo. Dak ke Kurusar Amei putangte lo, apor Honghari side lo, Karbi Japhi side lo, Aron Barim side lo. Lasi nelitum abangke, moning abangke, nelitum Hojai along sitame bhari abong chiri edampo. Penang ke un-edetlo, Kurusar ahem atum non ason nelitum chikim bomlo, lake klem pon bom dam bomlo, lapen bong sita Langvoku along tame e pon bomlo, bhari alang, la non Langvoku jujam atum theklongpo, bong ta selam pon bomlo, boundary wall ta selam, council pen nelitum aphan nanghonlo, keklem edam nelitum lahai methang Karbi tradition mate religion, la itum mythology, belief system abangke nelitum klem pon bomlo, pen angthek te paklang pon bomlo. Non KKCA nelitum ahavar tin pen sitame labangso Karbi arat aphan kapachini pon doji, pherangke amei pha ponji, lasi halahai kachinine sitame havar havar atum along chihumri atum pen nangkedun penji mena, Durga Puja neke langdun un, festival neke mena pensi kedun tangte apot itum Karbi Karbi kaphijo mate itum Kurusar Amei along sitame anarni pen Kurusar atumsi itum aphan dak munsin hem kuru phandar langtik mitik keso ke-un-e aphan ta se ta nangchak un bomlo apot Kurusar atum arni ke itum ta dun nangho pura kadokave Arnam pharo don mekar sarlar Nilip Nihang Uta Rongkhang Amri Chinthong kedo atum an sitame nangkedun penji aphansi choningrilo. Pini pherangke amei pha abangke lahelo. Arni lo mate la Karbi Kurusar Chingrum Amei arni lo. Athema Karbi Kurusar Chingrum Amei putangte lo ke. Dak ke nelitum ke asong ke kalidetlo, amei pinaklo. Amei putangte Kurusar aphan arni lo. Athe Kurusar Amei amahang kethek arni abangke Kurusar atum an aphan karcho. Nelitum pen as tangka maha pi-o ke mungve, mo ephrang abang puthedetlo. Non amat ke nelitum ke ning kangsam pen alangliphan man peng kipi pen, serpu ho karbak lapen peri kipi pensi nelitum ke alanglitum aphan, nelitum ke ning kangsam pen alangliphan kapathe arni lo. Kurusar aphan kapathelo, Kurusar arni lo, lapen Kurusar Chingrum Amei amahang kethek arni. Athema Karbi Kurusar Chingrum Amei putangte lo mati di, si Kurusar arni lo. Si solang do Karbi arat do-an, Karbi kaphijo arat do-an. Hemangtar nangli arki non, arki pe non, mate hemangtar ri relang pusitame, ta hemangtar kedo atum an, kave atum an, ne Honghari lo pu atum an abangke labangso arni abangke nangchetongdun pen, nelitum Diphu rongsopi alongsi kethikpo, lapen havar amei atumsi, konatsi kethik ma abangke, havar amei atum si pangdakpo ladak, Diphu rongsopi pubomlo non abangke, ilong longni adim chingki bomlo, permission longlelang, je bang 10,000 kejangji adim pute, adim the tani mati ho. Nelitum chesiklo, la nelitum KKCA pen det apamu ke, bang ko-an van unji ma pu abangke, la non dak nelitum cheparai an abangke bang 515 di. Bang 515 abangke, anuttin ta si dak ke nelitum membership, Kurusar a membership abangke, la ane dolo pusi pulo. Non havar atum tame pini chetong-edetlo. Seta non nelitum cheparai abangke, penang abang un pote bang 460 ba 10,000 an abangke nelitum kecho kejun aphan chethik-etlo, lapen arat la an vanpo nelitum chesiklo.